Este va a quedar como más, bueno, lo mío me queda como más grande que lo, no, mire, así la vas a poner, así, tiene que quedar así, ahorita se la nomás déjenme acomodarlo. Si yo la acomodé, bueno, te la tengo así, me quedó, ¿sí? Bueno, al final de video se las enseño, ¿no? ¿Sí? Después con la otra que teníamos, igual vamos a hacer lo mismo con la que hicimos con la primera. ¿Sí?
después te debe de quedar igual como la otra. Con estas cositas que yo tengo, de estas son como tallitas. Yo las ocupo para dos cosas. Una para su armadita y otra para limpiarla. Bueno, estas ya las ocupo porque yo no tengo una armadita. Pero estas igual son suaves. Yo se las voy a poner en toda lo que sea la cama porque mi cadenita es mucho en la noche y le incomoda estar sin cojín, entonces por eso ¿sí? Debí de cuidar algo así, ¿sí? Pero que lo hayas visto y que puedo representar la cámara, entonces pues no lo puedo estar comiendo. Bueno, después con tu casimerita lo vas a meter. Bueno, no la vas a meter, sino que todavía no que la vas a meter con esta, que está como más chiquita, la vas a doblar. ¿Sí? Así, así. No, así me quedó lo mío. Yo lo voy a doblar otra vez porque casi me está mirando. Así, un cuadrito la voy a poner. ¿Sí? ¿Sí? Después, ahora sí, ya tú lo puedes tapar o como tú quieras, o si no, igual puedes hacer así. Con esta como planita es de lentes, yo se la venían en los lentes, entonces yo se las quité. ¿Sí? Voy a poner igual. Le tienes que acomodar encima del cuadro, ¿ok? Después, como mi hija, a veces cuando se despierta, como el algodón de la esta se le pega en la carita, yo le pongo esta para que no se le pegue. ¿Sí? Ahora sí voy a cortar mi casimerita. Bueno, debió de quedar bueno, todavía no terminó. No el video lo seguí porque si no nos va a estar. Miren, así quedó, así quedó, así quedó. Se van a estar, que lo van a estar, no es completo. Bueno, ya que tengo tu casimerito adentro, tú si quieres lo puedes tapar, no tapar, como tú quieras. Con esta bufanda, bueno, esta es mi bufanda, está muy, pero lo que se dice, delgada. Y tiene hoyitos, porque cuando, por ejemplo, soplo, le traspasa, entonces hace que el aire traspase esto y se quede en la zona. Entonces, como el mío está más grande, vamos a ver, ¿no? ¿Sí?
No, aquí ya no está. Bueno, me va a quedar algo un poco grande. ¿Ok? Bueno, lo voy a poner aquí. Si ustedes tienen una de esas, se las recomiendo que cuando hace como este ejercicio les pongan una de estas. De su cuna para que les entre como el airecito, porque si le está pasando va a entrar el airecito, igual la vas a sentar abajo. Este lo que sobró lo vamos a meter abajo de la caja, así, igual de la otra. ¿Sí? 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 Y así algo me quedó bonita. Está junto a mi cochinita, como pueden ver. Espero se ven. Miren. Hola. Bueno, espero que la hayas visto bien. Ahora vamos a quitar esto para que se vea ya mejor. Así te debió de quitar. ¿Ya ven esta? Bueno, la puse aquí, casi me gusta aquí, y lo que aquí la puse aquí. Todo esto. Espero que te haya gustado este video. Y si te gustó, dale like y comenta y suscríbete a mi canal. Adiós.